Ӟечбуресь! Дыр вуиз шаерысь иворъёсын тодматскыны. Студиын Валентина Русаева. Кутском валтӥсез бордысен. Берло вить ар куспын Удмуртиын пыктон-висёнъёслэсь 14 сюрс адями кулӥз. Мар кароно, таӵе ар палэнтӥ мед ортчоз шуыса. Шаркан ёросысь Мишкино черкогуртын туннэ нылпи садзэс усьтӥзы. Кема возьмам юрт 80 пиналъёслы чакламын. Туннэ шаерамы нырысьсэ йӧскалык прессалэсь нуналзэ пусйизы. Кун Кенешын устооссэ журналистъёслы пусйизы. Ёросъёс гурт олимпиадазылы дасясько. 27-тӥзэ радъяськись тол шудонъёс туэ Вавож ёросын ортчозы. Туннэ пыктос висёнъёсын нюръяськонъя нунал. Удмуртиын берло вить ар куспын та висёнлэсь 14 сюрс адями кулӥз. Сое эмъяны луэ, верало эмчиос, но адями тазалыкезлы тросгес саклык висъяны кулэ. Ӵапак сое валэктыны тыршизы туннэ эмчи-волонтёръёс вылӥ но шоръёзо ӧнерлы дышетон учреждениосын. «Онкопатруль» нимаськись огъя Россия акци улсын егитъёс ас ёзъёссылы пыктос висёнъёс но соосты алон амалъёс сярысь веразы. Ракез кутсконаз шараяны тыршоно. Ӵапак та малпанэз вуттон таӵе акциосын валтӥсез луэ, верало волонтёръёс но, эмчиос но. На конец 20-го года у нас было выявлено 4827 примерно пациентов, впервые выявленных с онкозаболеваниями. И стоит отметить, что у нас 2900 пациентов, то есть около 3000, были выявлены на первой, второй стадии. То есть это тоже такой важный показатель. Для нас, конечно, важно, чтобы люди наши диагностировались в первой, второй стадии. Почему? Потому что чем раньше мы человека поставим на учёт, тем быстрее и лучше мы получим результат нашего лечения, тем дольше они будут жить. Туннэ Удмуртиын пыктон-висёнъёсты шараянъя но эмъянъя сизьым амбулатори центръёс ужало. Соос 2019-тӥ арын «Здравоохранение» йӧскалык ӵектосъя усьтэмын. Матысь нуналъёсы тужгес но сак луоно сюресъёс вылын. Куазез эскерисьёс иворто: термометръёс 3 градус шуныт возьматозы, лымыен ӵош зор-кот усёз. Сыӵе куазь сюрес вылын мынон-ветлонэз шӧдскымон уродмытоз, лымы букосъёс пуксёзы, йӧвалег луоз, бус вӧлскоз. Нуназе котыр тӧл кужмояса 14 метрозь пельтоз. Арнянуналэ нош шуак температура улӥе лэзиськоз, 23 градусозь кезьыт луоз. 152 миллион манет висъямын туэ школае нуись сюресъёсты возьыны. Миымен ӵошатыса, лыдпус 50 процентлы уногес. Вераны кулэ, школаос дорозь нуись маршрутъёсты арлы быдэ нимысьтыз комиссия эскерем бӧрсьы гинэ усьто. Соос трос пумо куронъёслы тупаны кулэ. Туннэ шаерысьтымы дышетсконниос доры нуись сюресъёслэн огъя быдӟалазы 920 иськем котыр. Со пӧлысь 600 палаез асфальтэн шобыртэмын. Соосты нуналлы быдэ сямен чакласа возё, пусъё дышетонъя элькун министерствоын. Сюресъёсты возёнэ пыре лымыез утялтон, йӧвалеглэсь сюресъёсты пазян, кӧльыен шобыртэз выльдон но мукет ужъёс. Нош Шаркан ёросысь Мишкино черкогуртын туннэ 80 интылы чаклам нылпи садзэс усьтӥзы. Пиналъёс юртэ мийым шуркынмонэ пыризы ни вал, но ковидэн сэрен усьтон ужрадэз туэлы кельтӥзы. Соин но туннэ вуэм куноос юртэн тодматскем сяна, выль нылпи садлы, югыт висъетъёссылы, шудонъёссылы дышем пиналъёслэсь но, визьнодасьёслэсь но шудо синъёссэс но адӟыны быгатӥзы. Нылпи садэз усьтонэ быдэс гуртысь калык вуиз. Со валамон но, та нуналэз татын туж кема возьмазы. Кулэяськонэз валаса, садэз совхоз ӝутыны кутскиз вал, но 90-тӥ аръёсы ужъёс дугдӥзы. Мишкиноысь покчиос вуж юртэ кылизы. Это почти 20 с лишним лет мы жили в гнилых зданиях, и в этих условиях работали наши воспитатели, заведующие. Мучились, конечно. Пиналъёс юртэ мийым шуркынмонэ пыризы ни вал, но ковидэн сэрен усьтон ужрадэз туэлы кельтӥзы. Но со умойлы луиз, уго пиналъёс но, визьнодасьёс но выль юртлы дышыса вуттӥзы. Соин куноос соослэсь шудо синъёссэс но адӟизы. Таиз нылпи сад вуженыз ӵошатонтэм. Садикмы туж яра, вань выль мебельмы, выль помещениосмы, выль спортивный залмы, музыкальный залмы выль. Пиналъёс татчы лыктэмзы бере, туж соослы яраз. Соин сравнитьтыса садикенымы, конечно, таиз туж чебер. Этот миг мы долго ждали, радостные дни настали. Мишкиноысь нылпи сад 80 пиналъёслы чакламын. Шаркан ёросысь «Демография» йӧскалык ӵектосъя ӝутэм садъёс пӧлын кыкетӥез. Тӥни та садикез туннэ пуктэмен, милям Шаркан ёросын быриз очередь покчиослы. Шуоно, что милям кылемын пичиак инты егитъёслы, витиськом, ку соос ваёзы пиналъёс, и витиськом соосты та покчи садъёсы. Мишкиноысь выль нылпи садэ арес но ӝынысен нылпиосты куто. Азьвылаз юртын сыӵе луонлыксы ӧй вал. Соостэк но 47 пиналлы чаклам юртэ 60-лэсь уно нылпиос ветлӥзы. Садикмылэн выль зданияз, ми потӥмы вуж зданиысь, кудаз вань пиналъёсты кутыны ум быгатӥське вал, а таяз выль садикын ньылетӥ группа усьтэменымы быгатомы вань пиналъёслы инты сётыны. Шаркан ёросын эшшо одӥг нылпи сад кылдыны кулэ, со Сосновкаын интыяськоз. Туэ ӵектоссэ дасялозы, лэсьтӥськон ужъёс вуоно арын кутскозы. Нош огъя шаермес басьтоно ке, туэ 14 нылпи сад пуктыны чакламын. Лиана Слесарева, Юрий Зелененький, «Иворъёс». Александр Соловьёвлэн ужезъя судлэн нырысетӥ пуктэтэз Удмуртиысь вылӥ судын но воштытэк кельтэмын. Тодады вайтом, Александр Соловьёвез 139 миллион манет уксё взятка басьтэмен янгыше уськыто. Та кат тӥямлы кыл кутонъя Дэри ёрос судэн пуктэт но кутэмын ни: 10 ар пытсэт но 275 миллион манет штраф. Соин соглаш луымтэзэ вераса, Александр Соловьёв апелляциен Удмуртиысь вылӥ судэ вазиськиз. Со кык нунал ӵоже эскеремын вал, но Дэри ёрос судлэн азьвыл пуктэтэз воштытэк кельтэмын. Элькунлэн азьвыл тӧроезлэн адвокатэз вераз, соос одно ик вылӥ инстанциосы вазиськозы на. Туннэ шаерамы нырысьсэ йӧскалык прессалэсь нуналзэ пусйизы. Удмуртилэн дырпусаз та выль ӧнер праздник Кун Кенешысь депутатъёслы луыса кылдӥз. Соос 14 праздникъёсты но 19 буре ваён нуналъёсты катэн юнматӥзы. Ваньмыз соос шаеренымы герӟаськемын. Нош туннэ йӧскалык прессалэн нуналыз улсын устооссэ журналистъёсты сӥлы каризы. Ньылетӥ тулыспал элькунмылэн дырпусаз йӧскалык прессалэн нуналыз шуыса катэн юнматэмын. Та вакытэ ивортодэтъя технологиос паськытаку, печатлам изданиослы секыт йӧтэ. Ӧнер нунал катэн юнматэмын бере, анай кылын потӥсь изданиослы кивалтэт ласянь саклык луоз шуыса оско газетчиос. Но всё равно кулэ, вань кулэлыкез газетъёслэн и национальной газетъёслэн, наверное, журналъёслэн, кудъёсыз асьме элькунын потӥсько. И соин ик ми именно 4-тӥ февралез пусйимы, потому что 106 ар талэсь азьло нырысь ик потӥз, шуом, сыӵе газет, кудӥз туннэ «Удмурт дунне». Нырысетӥез удмурт кылын газет «Войнаысь ивор» шуыса нимаськиз. Али шаерамы анай кылынымы куать элькун газет-журналъёс пото. Эшшо тямыс ёрос газетъёслэн удмурт кылын асьсэ ватсэтъёссы вань. Соос туннэ нуналысь иворъёсын тодматэм сяна, удмурт кылэз дышетон, семьяын удмурт кылэз возён, сям-йылолъёсты утён сярысь гожъяло. Якшур-Бӧдья ёросысь «Рассвет» газетлэн ошмес ватсэтсэ туннэ 200 адями басьтэ. Ватонэз ӧвӧл, тиражез кулэсме. Но шумпотыса, конечно, гожтӥсько сыӵеосыз, кудъёсыз доры ми ветлӥськомы материал гожтыны, юбиляръёс, например, шедё ведь. Али одӥг семьяе ветлӥ но, сразу кык ошмес выписать каризы соос. Ми сыӵе пичи гинэ вамышъёслы котьку шумпотӥськом, малы ке шуыса тодӥськом, со туж бадӟым уж. Удмурт журнал-газетъёслэн лыдӟисьёссы ӵемысь уг воштӥсько, уно аръёсын гожтӥсько одӥг адямиос ик. Лыдпусъёсты учконо ке, тужгес трос лыдӟо «Удмурт дуннеез». Со почта пыр 3000 пала семьяосы вуэ. Ӟечбурез. Пинал мылкыд басьтыны некытысь уг вал, сое ке ӧд лыдӟы, пинал мылкыд уг шедьты. И та «Удмурт дуннеез» мон ведь вся сознательная жизнь, кӧня улӥськом, огъя мон сое басьтӥсько. Весь кутӥсько валасам «Ӟечбур» газетэз но, «Удмурт дунне» газетэз но, «Маяк» газетмес но. «Маякын», шуом, потэ вал тани Пурга кизилиос. Ялан отчы пиналъёсты лэзьяло вал ужъёссэс. Вань изданиосын кадь ужаськом, «Кизили» журналын. Журналистъёслы но школаяськон ӧвӧл шуыны луоз. Вань газет-журналъёсын удмурт кыл узыр адӟиське. Ӧнерчиосты дуро Удмурт кун университетысь удмурт кылосбуръя, филологияя но журналистикая институтын. Вераны луэ, милям институтмы одӥг бере, филологиын дышетскись пиналъёс но журналистикаен тунсыкъяськыса, журналистика ласянь но тодон-валан басьтыса, собере журналистикаын ужаны туж ӟеч быгато. Йӧскалык прессалэн нуналзы сӥзем сӥё-дано ужрадын анай кылын гожъяськись журналистъёсты пӧртэм данъетъёсын пусйизы. Кун Кенешлэсь тау каронзэс басьтӥзы милям ужъюлтошъёсмы но: «Шудон корка» программалэн авторез Ольга Ардашева но журналист Елена Плотникова. Светлана Добрякова, Василий Хохряков, «Иворъёс». Роботъёсын ужась эшшо куинь гидъёс кылдозы Удмуртиын, ивортэ гурт удысъя но сиён-юонъя элькун министерство. Туннэ шаерамы ньыль сыӵе гидъёс вань ини. Одӥгез соос пӧлысь Вавож ёросысь «Колос» возёсын. Татысь огъет 1700 йырлы чакламын. Выльёссэ усьтозы Грах ёросысь «Вынлуд», Пичи Пургаысь «Родина» но Алнаш ёросысь «Решительное» возёсъёсын. Министерствоын озьы ик ивортӥзы оглом выль но выльдэм гидъёс сярысь, но соос 50 луыны кулэ. Нош Можга ёросысь «Родина» возёсын ӧнерчиоссылы коркаос ӝутыны кутскозы. Туэ кык юрт чакламын ни. Уж борды азьлогес басьтӥськыны малпало ни вал, но шугъяськонъёс кылдылӥзы музъемен. Возьмаськом вал, участокъёс оформить карозы шуыса. Вот отын только-только али кутско, а мынам-то уже сейчас уже вот адӟисько мон, пиналъёс кышноясько, нылъёс бызё, татчы кылемын, уло соос ӵош ик мамаосынызы, семьяосынызы. Ми кык участок шедьтӥм али, вот туэ пуктом ми кык корка. Азьланяз малпаськом, что кык-куинь корка за год, планируем озьы, что кык-куинь корка пуктом шуыса. Со туж азьлань луоз милемлы. Нош 27-тӥзэ радъяськись тол шудонъёсты пумиталоз Вавож ёрос. Гурт элькун олимпиадаын сюрслэсь уно спортсменъёс тямыс амалъёсъя вожвылъяськозы. Вылез ёрос но элькун кивалтӥсьёс кёрлинг шудонын асьсэды эскерозы. Та дыре ёросъёсысь спортсменъёс шудонъёсы дасясько, соос пӧлын Сьӧлтаос. Кылем арын асьсэ группазы соос вормисьёс пӧлын вал. Туэ но ужпумзы вылӥ интыос басьтыны. Олег Пчельников гурт олимпиадалы дасяське. Сьӧлта ёросысь Кильмезь муниципал кылдытэтлэн тӧроез шудонъёсы 2012-тӥ арысен пыриське. Туэ но спортэз гажась воргорон тол шудонъёсын кивалтӥсьёс куспын ортчись люкетаз нюръяськоз. Куинь амалъёсъя: дартс сяна, винтовкаен ыбылӥськонъя но куасэн бызьылонъя. Туэ командаязы егит спортсменъёсты но кыскозы. Милемлы пока вазьгес на, мар-о шуод, пинал калыкез пуктыны. Ми, возрастникъёс, умойгес сётом, но ми туэ всё равно кутом ини кык пинал адямиосты, соосты тоже дышетоно ини. Та соревнованиосты мед адӟозы, валалозы, мар со, всё равно командаез кулэ обновлять карыны. Туэ гурт шудонъёс Вавож ёросын ортчозы. Трассалы дышон вылысь Сьӧлтаысь спортсменъёс арнялы быдэ Вавоже ветло. Олег Пчельниковлэн ужпумез — нимаз медаль басьтыны. Та дырозь вормисьёс пӧлы ӧз на шеды. Со понна зол дасяськоно, шуэ со. Сояз арын Италмасын тоже урод учыре шеди, бодыме чиктӥзы, призэ шеди ньылетӥ луи. Ну, шансъёс вань вормыны. И мынам, конечно, не только мынам, любой адямилэн, кудӥз мынэ со сельской олимпиадае, потэм вань мылкыдыз вормыны. Туэ гурт тол шудонъёсын тямыс спорт амалъёсъя ӵошатскозы. Сьӧлта ёросысь спортсменъёслы куасъёсын вормонъёс секытэнгес ке сётӥсько, шашкиен ми кужмоесь, шуо огкылысь. Кылем арын соос Россия азьмуртлэсь грантсэ но вормизы, басьтӥзы шудон ӝӧкъёс. Шашкиен пӧртэм элькун ӵошатсконъёсын но уно вормонъёссы. Озьы ик вормонъёссэс витё спортэз гажась семьяослэсь. Но туэ пандемия сэрен тол олимпиада гужем шудонъёс сямен ик нылпиостэк ортчоз. Это вносит, конечно, коррективы свои. Очень сильный ребёнок у нас был, очень сильная лыжница. Вот, думаю, что всё сложится удачно для нашего района. Ставки есть, но те же шашисты, те же, конечно, хоккеисты высоко у нас сидят. У нас очень сильно выступает команда руководителей. В прошлом году они были вторые в общекомандном зачёте. В позапрошлом году они стали чемпионами. Туэ Вавож ёросын радъяськись тол спорт шудонъёсын быдэс элькунысь сюрслэсь уно спортсменъёс ӵошатскозы. 27-тӥез гурт олимпиада 24-тӥ тулыспалэ усьтӥськоз. Вероника Ваулина, Илья Дерендяев, «Иворъёс». Удмурт йӧскалык театрлы туэ та толэзе 90 ар тырмоз. Театр вордӥськем нуналыныз лыдъя 7-тӥ тулыспалэз. Та нуналэ 1931-тӥ арын бадӟым сцена вылын Игнатий Гавриловлэн «Вало шур куашетэ» пьесаез пуктэмын вал. Соку профессиональный артистъёс ӧй вал, ваньмыз со люкамын удмурт кружокысь, театральный кружокысь люкам артистъёсын вал. Милям профессиональный артистъёсмы потӥзы ай нырысетӥ студия Ленинградысь бертыса 51-тӥ арын гинэ. Вот сомында ар ужаз профессиональный артистъёстэк но профессиональный театр. Нош туннэ удмурт театр одӥгез устоез луэ. Асьмелэсь артистъёсмес шаерамы сяна яратыса учко мукет улосъёсысь театр залъёсын но. Нош юбилейлы сӥзем ӝыт 11-тӥ тулыспалэ ортчоз. Учкисьёс адӟыны быгатозы пӧртэм спектакльёсысь люкетъёсты но кутскозы валамон «Вало шур куашетэ» бордысен. Юбилей ӝытэ тросгес учкисьёс пыриськыны мед быгатозы шуыса, вотэсын онлайн-трансляция радъяськоз. Та дырлы ваньмыз. Выль иворъёсын тодматом огдышем дыре. Ӟеч луэ.